Philippine Ricky Sismondo. Ну вот сейчас попадает Сисмунда и нокдаун. Matapos malasap ng Pinoy ang controversial split draw na resulta sa kaniyang pinakaunang laban sa Canada, ay binigyan ulit siya ng pagkakataong maipakita ang kaniyang husay at galing sa bakbakan. 5 buwan lang ang lumipas ay napalaban sa dating NABF at WBC Continental Americas Lightweight Champion na si Ghislaine Maduma. Pinanganak sa Congo pero nanirahan na sa Canada. Mas matangkad itong kalaban na may height na 5'7" at nakakatakot din ang bato-bato nitong katawan. Pero di ito inatrasan ng dayong Pinoy na tubong ubay buhol na si Ricky Sismondo na may height lang na 5'5". Dumayo sa Canada na bitbit ang kumpiyansa sa kanyang sarili na kaya niyang durugin itong mas malaking kalaban na may bato-batong katawan sa harap mismo ng kanyang mga kababayan. Nangyari ang kanilang laban noong October 22, 2016 sa Bell Center, Montreal, Canada. 10 rounds, non-title fight. 18 wins, 2 losses, 11 via knockout si Maduma, habang 30 wins, 9 losses, 3 draws. 13 via knockout naman ang Pinoy na dayo na si Sismondo. At sa araw nga ng laban ay talagang minamaliit itong dayong Pinoy. Introduction pa lang ay madidinig mo na binubuo si kabayan ng mga tagahanga ni Maduma. Sismondo. Sobra-sobra ang kanilang tiwala na impresibong panalo ang may papakita ni Maduma sa buong Canada. Pero sa mismong laban, nakipagsabayan ang mas maliit na dayong Pinoy at pinahiya lang ni kabayan itong kalaban. Dahan-dahang dinurog ang bato-bato nitong katawan at pinabagsak pa sa ibabaw ng lona. Ну вот сейчас попадает Сисмунда и нокдаун. Дождался Рики своего шанса. Ating balikan ang labang Ricky Sismondo ng Pinas versus Ghislaine Maduma ng Canada. Rywala 170 cm, rywal 165 jak na kategorii warunki fizyczne. W Montrealu z decyzją sędziowską to była split decision. Też ciekawa decyzja z Jose Felixem Juniorem w Burbank w Kalifornii. Tam byli 94-95 i na 4, a więc ten jeden sędzia był dla rywala, który przystąpił do tego pojedynku z bilansem 32-1. Znaleźliście w wyniku sporo pojedynków miejscowymi pięściarzami i tak 2000 Nakano wygrał przez knockout Retaro i przegrał przez knockout w 7. rundzie. Obliczony sytuacją. I to zrobił. Czasem w 8. starciu rekordach pięści wygranych i tylko 1 porażkę. Ciekawa jest 10-letnia kariera. Wygrał w pierwszej rundzie, a 4 rundy w pierwszej było po wszystkim. 2 do remisu wygrał no teraz miał szansę na kontrę Maduma, bo walczy Filipin 2010 roku. Oczywiście takie liczenie to na rundę i punktację. Ale wciąż na wstecznym biegu, bo z Filipin. Chociaż się trudno mówić, żeby tempo było Madumy
nie pozwoli zaatakować Filipińczykowi. Tak się też stało. I znów zadał ubrać. Teraz z kolei Filipińczyk uderzył lewym hakiem na korpus. Zablokował to bardzo umiejętnie. Dużo ciosów Maduma blokuje. Macha jest czempionem organizacji WBC i WBO. Mistrze WBO też częściej akcentować jakby wolę zwycięstwa, żeby ta punktacja Maduma, punktacja bardziej zaangażować się w ofensywę. Czy widzą to, że boksuje, czy wyprowadza uderzenie, to dochodzą celu. To były ciosy na gardę. Dlatego tak szalenie istotne jest, aby oczywiście nie wszystko można zrobić, ale przynajmniej nie odpuszczać. Starać się walczyć tak, aby zrobić jak najlepsze wrażenie. Takie walki jak ta sam. Są tacy w boksie olimpijskim, są tacy w boksie zawodowym. Dany pojedynek mogą mieć pretensje. Za rzadko to robi. Jest niewielka. Konsekwentnie robi dobre wrażenie. Czasami mogą mieć znakomity rekord, ale już po pierwszej akcji widać, że niewiele korzyść. Tyle, że takie rundy jak te tutaj w tym pojedynku. Jestem przekonany, że więcej zwolenników mieć będzie. Proszę, że będzie bił sierpowy, on uderzył krótki lewy prosty między. W decydującą fazę a Maduma wciąż robi to samo. Następny tempo, przyspieszyć. Ale nie za bardzo bym się tej punktacji przywiązywał. Znacznie większego i potężniejszego. A więc tym bardziej wydaje się, że powinien zaakcentować ten. Stara się wydać ten pojedynek na stojąco. Brakuje jakiejś szczególnej determinacji w końcówce rundy. W 5 sekundach zaatakuje. Chociaż nie jest łatwa. Bardzo umiejętnie tutaj dziewiąte, przedostatnie starcie pojedynku w kategorii super lekki. Punkty przewagi Filipińczyk. Ilość zadawanych ciosów. Ciosy, które dochodzą celu, to tutaj
stoi Madonna. Aktywniejszy jest no proszę, drugie liczenie. Bardzo dobra akcja, przyspieszył. Czy spróbuje jeszcze coś zmienić? Zostało mu tutaj 10 sekund w 9. starciu. Dobry prawy. Za chwilę, proszę Państwa, będzie leżał po raz kolejny Maduma. Lewy sierpowy. Szybsze ręce zdecydowanie Filipińczyka. Jeszcze 2 ciosy w samej końcówce. Musiałby znokautować Filipińczyka. Na to się absolutnie nie z pewnością Sismondo. Jeszcze lewy sierpowy. Sędziowskiej punktacji, natomiast dla tych, którzy lubią taki chcesz kończyć Gislaina Madumy nie stać na to, aby atakować, zaatakować Sismunda jest jednego zdecydowanie lepszy. Muszę tylko przetrwać, nie dać się znokautować. Choć w niewielkim stopniu być ryzykowny. Przetrwa, nie przegra przed czasem Gislain Maduma. Ale jeszcze trafił go prawym Sismondo w ostatnich sekundach. Przestało. Szacunek. Panalo via unanimous decision ang dayong Pinoy na si Sismondo at makikitang tila di matanggap ng kalaban na natalo siya sa laban. Ricky Sismondo! Proszę Państwa, dwóch sędziów tylko 95-93, jeden 97-91. No to oznacza, że Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.